Hola. Bienvenidos a un nuevo video de nuestro canal. En esta ocasión Quest Level Up les trae un nuevo rompecabezas del juego World of Warcraft con su expansión WoW Within. El juego consiste en localizar el número de la pieza, así que prepara tu taza de café, ponte cómodo y acompáñame en esta aventura. ¿Estás listo? ¡Empecemos! Recuerda que tienes 4 segundos y te mostraremos la respuesta correcta. Agiliza tu mente y concentración. Recuerda que cada pieza encaja perfectamente en su lugar. No te olvides en pausar el video. Si las piezas son demasiado rápidas, la belleza de un rompecabezas está en su desafío. Ya terminaste el primero de 5 rompecabezas. ¡Felicidades! El segundo rompecabezas será más difícil. Déjanos en los comentarios cuál es tu personaje favorito. Ten en cuenta que cada pieza del rompecabezas cuenta una historia diferente. Resolver un rompecabezas es como desbloquear la mente. Te falta poco para terminar el segundo rompecabezas.
Recuerda que un rompecabezas sin resolver es como un misterio sin descubrir. Eres muy bueno en este juego. El rompecabezas de hoy es la obra maestra de mañana. Ya terminaste el tercer rompecabezas, sigue adelante. Ten en cuenta que el rompecabezas de la vida se resuelve con paciencia. Recuerda que un rompecabezas es un desafío que espera ser superado. Falta poco para terminar el cuarto rompecabezas. El último rompecabezas te espera. Resolver un rompecabezas es como desentrañar los secretos del universo. La última pieza del rompecabezas es la más satisfactoria.
Estupendo. Ya terminaste el quinto rompecabezas. Déjanos en los comentarios cuál fue el rompecabezas más difícil. Esperamos que hayas disfrutado de este video tanto como nosotros. Si te gustó este video, no olvides darle like y suscribirte para más contenido, toca la campanita para notificarte de los nuevos retos y comparte el video con tus amigos.